ສະບາຍດີ. Hello. ແລ້ວພົບກັນໃໝ່. See you. ຖືກໃຈ. I like it. ຂອບໃຈ. Thank you. ເລື່ອງເລັກນ້ອຍ. You're welcome. ບໍ່ມີບັນຫາ. No problem. ບໍ່ເປັນຫຍັງ. It's okay. ຂໍໂທດ. I'm sorry. ຂໍອະນຸຍາດແດ່. Excuse me. ຢູ່ນີ້ມີ. Here you are. ລາຄາເທົ່າໃດ? How much is it? ຫິວເຂົ້າ. I'm hungry. ຫິວນ້ຳ. I'm thirsty. ອີ່ມແລ້ວ. I'm full. ເມື່ອຍ. I'm tired. ຢາກນອນ. I'm sleepy. ເຈົ້າຊື່ຫຍັງ? What's your name? ເສື້ອງາມເນາະ. I like your outfit. ເຈົ້າມີແຟນແລ້ວບໍ່? Are you seeing anyone? ມື້ອື່ນມີນັດບໍ່? Do you have plans for tomorrow? ເປີດທ້າຍລົດໃຫ້ແດ່. Could you open the trunk? ບໍ່ຖືກໃຈ. I don't like it. ຂ້ອຍບໍ່ເປັນຫຍັງ. I'm okay. ຊ່ວຍຂ້ອຍແດ່. Can you help me with this? ຫ້ອງນ້ຳຢູ່ໃສ? Where is the restroom? ແຊບຫຼາຍໆ. It's really good. ຂ້ອຍເປັນຄົນເກົາຫຼີ. I'm Korean. ມີເງິນນ້ອຍບໍ່? Keep the change. ໜັງສືຜ່ານແດນເສຍ. I lost my passport. ຊິລົງຢູ່ນີ້ແຫຼະ. I'll get out here. ຂ້ອຍຊິລົງ. I'm getting off. ໄກຈາກນີ້ຫຼາຍບໍ່? Is it far from here? ຂ້ອຍຫຼົງທາງແລ້ວ. I think I'm lost. ເຊີນທາງນີ້. Excuse me. ບໍ່ໃສ່ຫອມປ້ອມເດີ. Hold the coriander, please. ຈະເອົາອັນນີ້. I'll have this. ອາຫານມີແມງໄມ້. There is a bug in my food. ເອົາຜ້າເຊັດປາກໃຫ້ແດ່. Can I get some napkins? ເກັບອັນນີ້ອອກໃຫ້ແດ່. Could you take this away? ຂໍບິນແດ່. Bill, please. ມີເບີໃຫຍ່ກວ່ານີ້ບໍ່? Do you have a bigger one? ມີເບີນ້ອຍກວ່ານີ້ບໍ່? Do you have a smaller one? ຊິເອົາໂຕນີ້ແຫຼະ. I'll take this. ຂໍຄິດເບິ່ງກ່ອນ. I'll think about it. ແພງຫຼາຍ. It's too expensive. ຖືກກວ່ານີ້ມີບໍ່? Do you have anything cheaper? ຫຼຸດລາຄາໃຫ້ແດ່. Can you give me a discount? ບ່ອນຈ່າຍເງິນຢູ່ໃສ? Where is the cashier? ໃບຮັບເງິນຢູ່ນີ້. Here is the receipt. ຢາກໄປໂຮງໝໍ. I want to go to hospital. ເຈັບບ່ອນນີ້. It hurts here. ເຈັບຫົວ. I have a headache. ເຈັບທ້ອງ. I have a stomachache. ຂໍ້ຂາພິກ. I have sprained my ankle. ຮູ້ສຶກປຸ້ນທ້ອງ. I feel nauseated. ເມົາລົດ. I'm getting car sick. ເມົາເຮືອ. I'm getting seasick. ໄຂ້ຂຶ້ນ. I have a fever. ອາການຖອກທ້ອງ. I have a diarrhea. ມີແຜນຕິດບາດບໍ່? Can I get some band? ມີຢາດີເຈັບຫົວບໍ່? Do you have anything for a headache? ຂ້ອຍຖືກດຶງກະເປົາ. I got pickpocketed. ກະເປົາຖືກລັກ. My bag got stolen. ແຈ້ງຕຳຫຼວດໃຫ້ແດ່. Call the police. ລະວັງແດ່. Watch out. ໂຈນ. Thief. ຊ່ວຍແດ່. Help.